Ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Benedetta Chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. World Bank yati dziko la Malawi ikadali mgulu la maiko osauka kwambiri pa dziko lonse. Vuto la chakudya komanso kuchepa kwa mwayi pa nkhani zachuma kukupitirira kupereka chiopsezo pa kuthekera kwa dziko lino kukwanitsa masomphenya a chitukuko. Ndipo mu nkhani zina akuluakulu a boma andale amabungwe komanso anthu ena chaka chino sanakhale nawo pamwambo okumbukira anthu amene anaphedwa pa zionetsero za pa 20 Julayi mchaka cha 2011. Tili ndizi komanso zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la World Bank lati dziko la Malawi likadali mgulu la maiko osauka kwambiri pa dziko lonse. Izi ndi malingana ndi ripoti latsopano la momwe maiko amagawidwira potengera ndalama zomwe anthu amapeza. Ripoti ili likusonyeza kuti gross national income per capita ya Malawi ili pa madola 550 okha. Izi zikutanthauza kuti ngati ndalama zonse zomwe dziko limapeza pa chaka zitagawidwa mofanana kwa anthu onse, munthu mmodzi akanalandira madola 550 okha pa chaka. Zambiri mu ripoti ili. Ripoti la World Bank likuonetsa kuti Malawi idakali mgulu la maiko osauka. Malawi ili ndi gross national income GNI per capita ya $550, zomwe ndi ndalama zopyola 996,000 kwacha. GNI per capita ndi ndalama zomwe zimasonyeza kuti munthu mmodzi akanalandira ndalama zingati chuma chonse chomwe dziko limapeza mchaka chitagawidwa mofanana kwa anthu onse. Iyi ndi njira yomwe imagwiritsidwa ntchito kuyeza momwe dziko lilili pa nkhani ya zachuma poyerekeza ndi maiko ena. Malingana ndi World Bank, kuti dziko lifike pa gulu la maiko a chuma cha mlingo wa pakatikati, munthu mmodzi akuyenera kukhala ndi ndalama zosachepera $1,176 pa chaka, zomwe ndi zopyola 2 miliyoni kwacha. Pa maiko oyandikana ndi Malawi, Zambia yafika kale mu gululi ndi ndalama yokwana $1,343 pa munthu mmodzi, pomwe Tanzania ili pa madola 1,121. Izi zadza pomwe Malawi ikufuna kufika pa mlingo wa chikatikati pa chuma pofika mchaka cha 2030 kudzera mu ndondomeko ya Malawi 2063. Poyikirapo ndemanga, mkulu wa National Planning Commission Frederick Changaya anati cholingachi chikhoza kukwaniritsidwa ngati Malawi ingasinthe momwe kumakulitsira chuma chake, makamaka polimbikitsa ulimi wa mbewu zogulitsa kunja komanso ntchito za mafakitale. Koma akatswiri wa zachuma a Marvin Banda ati zomwe zikuchitika pa chuma cha Malawi zikuonetsa kuti kufika pa cholingachi pofika mchaka cha 2030 nkovuta kwambiri. Iwo ati kukwera kwa mitengo, kusowa kwa ndalama zakunja, ngongole zochuluka za boma, kusadalira ulimi wa nthirira komanso kuchepa kwa ntchito za mafakitale zikupitirira kulepheretsa kukula kwa chuma cha Malawi ndi ndalama zomwe anthu amapeza. Zimenezi zikutanthauza zokuti ifeyo ngati dziko tikulephera kukwaniritsa masomphenya amene tinayika, chifukwa zinthu mmene akuwerengetsera kapena akuonkhetsera World Bank izi zachoka pa nsanamira choti ife tinanena kuti pofika 2030 through MIP1 tiyenera kukhala kuti ifeyo ngati dziko lathu linoli tili ndi chuma choti tikagawana muja anthu akhalabe kuti mamaiko apa dziko lapasi panopa akwerabe. Ngati dziko tiyenera kuyang'ana kaye, chifukwa pa nkhani iyi imene tikuyang'ana ndiyo kuti pali kakweredi ka zinthu pamsika mmene machilo kuti inflation ija taonabe kuti pakali panopa yambabe kucheperako pang'ono, koma sizotanthauza kuti ngati economy yathu inoyo ili pabwino. Pansi pa masomphenya a Malawi 2063, dziko la Malawi lili ndi khumbo lokweza chuma chake kudzera ku nsanamira zitatu pokweza ntchito za mafakitale, ntchito za ulimi ngati bizinesi. Pansi pa ndondomeko ya Malawi 2063, dziko la Malawi likuyang'ana zokweza ntchito zake za chuma pofika mchaka cha 2063 pogwiritsa ntchito nsanamira zitatu zomwe ndi kukweza ntchito za mafakitale, ntchito zopanga ulimi kukhala bizinesi, komanso ntchito zotukula madera akumidzi kukhala m'matauni. Pakadali pano kukula kwa umphawi, vuto la chakudya komanso kuchepa kwa mwayi pa nkhani zachuma kukupitirira kupereka chiopsezo pakuthekera kwa dziko lino kukwaniritsa masomphenya achitukuko. Izi ndi malingana ndi ripoti la African Development Bank. Macloyd Chilangiza walemba ripoti limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Zotsatirazi zili mu ripoti la 2026
lomwe African Development Bank yatulutsa pa nkhani zokhudza kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, umphawi, zachilengedwe komanso momwe mayiko osiyanasiyana akuchitira pasanamira zachitukuko za Sustainable Development Goals muno mu Africa. Malinga ndi ripotili, amalawi 75 mwa 100 aliwonse ali pa umphawi wadzaoneni poyerekeza ndi momwe ndondomeko zachuma zimayendera pa dziko lonse, pomwe theka la amalawi pa 100 aliwonse ali pa umphawi wadzaoneni potengera ndondomeko zachuma za mdziko muno. Ripoti latinso anthu 70 mwa 100 aliwonse omwe ali pa ntchito komanso achinyamata nawonso ali mu umphawi. Ripoti latinso anthu ochuluka mdziko muno akukumana ndi mavuto opeza chakudya, pomwe zadziwika kuti chiwerengero cha anthu osowa chakudya chakwera kuchoka pa 16 mwa 100 aliwonse mu chaka cha 2015 kufika pa 21 mwa 100 aliwonse mu chaka cha 2023 kufika pa 21 mwa 100 aliwonse mu chaka cha 2023, ngakhale kuti ndalama zochuluka zikupita ku ntchito za ulimi. Nthambi yoona za ulimi idalandira ndalama zokwana $272 million zomwe zimayenera zithandizire chitukuko ku nthambi mu chaka cha 2023 chokha. Ngakhale pali mavuto ochuluka chonchi, dziko lino lachita bwino pa nkhani za umoyo. Malinga ndi kaundulayo, imfa za ana osaposa zaka 5 zatsika kuchoka pa 57 mwa ana 1000 aliwonse omwe amabadwa mchaka 2015 kufika pa 49 mchaka 2024, pomwe amayi omwe amamwalira atangochira kumene zatsika kuchoka pa 354 kufika pa 225 mwa amayi 100,000 aliwonse mu nyengo ngati yomweyi. Mmodzi mwa amalawi okhala mu mzinda wa Mzuzu, Robert Malilino, ati umphawi mdziko muno kukula chomwechi kamba kolowetsa ndale ku ndondomeko zachuma zomwe zingathandize kukweza dziko lino. Ndikati ndiyang'ane usogoleri ndi umene umakhala ngati mwina pena pake kukuvuta kuti apange interact kwambiri ndi anthu, kukumana pakati pa dziko ndi anthu pamakhala potani povutira pa asogoleri athu nene choncho. Pamene ndikuona ngati pali chipinjo chachikulu amangozisamalira iwo okha, koma kuti apite kukathandiza anthu simakhala zovuta. Nzika ina Anowero Yohane wadzudzula misonkho yokwera yomwe akuti ikupweteka Malawi komanso kukwera kwa malipiro komwe nthawi zambiri sikutengera omwe chuma chikuyendera mdziko muno. Misonkho akupweteka kwambiri. Masalaries anthu ndi ochepa kwambiri koma misonkho ndi imene machuluka. For example, poyamba tinali ndi 25% pay as you earn. Panopa ili pa 30% pay as you earn. So zoti salary ija sidakwere yayi. Salary ija idachotseredwa. Ndiye munthu amene akugwira ntchito sakupanga phindu, koma no salary yochepa ija wachotseredwa kale, komanso akagule katundu akakumana ndi msonkho, apite apa akakumana ndi msonkho. Ndiye utokhala ndi 100,000 komano si yako imeneyo. 100,000 ija mwina yako ndi 30,000. 30,000 ndi kukwera kwa zinthu palibenso chimene munthu ungapangire ntchito. Mkulu wa National Planning Commission Frederick Changaya anati kaundula wa zachumayo likhale chenjezo ku dziko la Malawi kuti likuyenera kuyamba kuyika ndondomeko zokhazikika pa nkhani zachuma zomwe zingathandizire kukweza chitukuko mdziko muno. Katswiri pa nkhani zachuma Marvin Banda anati ngakhale ndondomeko zosiyanasiyana zaonetsa kuti dziko lino likuchita bwino pa nkhani za umoyo, dziko la Malawi likulephera kugwiritsa ntchito izi mu ntchito zake zachuma zomwe zingapindulire dziko lino. Zotionetsa kuti ifeyo ngati Malawi zotivuta kuti tidyetse makomo athu. Zotionetsanso kuti ifeyo ngati Malawi pa nkhani ya business tikukanika kupeza ndalama ija kuti anthu apange ma business. Ifa tikayang'ana ndalama ina imene imapezeka pa msika uja timati credit market, tikumaona kuti pa zaka 5 imene zapitazi between 70 to 75 kwacha ina iliyonse pa 100 kwacha imene imapezeka pa msika ikumapita kuboma. So ma businesses onse ali mu dziko linole amagawana ka 25% kutsalako. Eni zimene zozo nzovuta kuti tingathe kutukula ifeyo dziko lathu. Posachedwa apanka fukufuku wa bungwe la Afrobarometer anati Malawi 77 mwa 100 aliwonse anati dziko lino lili pa mavuto akulu a zachuma zomwe zikuyika dziko lino pa namba yachisanu mchimodzi pa mayiko omwe chuma chawo sichikuyenda bwino muno mu Africa. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum lauza boma kuti livomereze bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lipereke ndalama ya renti kwa eni nyumba imene limasungirako zipangizo zake mu mzinda wa Lilongwe. Sabata yatha eni nyumbayi adayitseka kamba kuti bungwe la MEC silidapereke ndalama ya renti. Koma mu kalata imene Civil Society Elections Integrity Forum latulutsa yati nkhani ndiyo dandaulitsa.
akondowe adayankhula ndi Isaac Salima. Warehouse imene yasekedwa ndi warehouse imene ili ndi zipangizo zachisango zimene ameki amagwirisa ntchito kapena kusunga kuzagwirisa ntchito kusogolo. Pakadali pano warehouse imene ili manja mwa masherifi ndi ena ake amalo zimene zikuyika chiopsezo cha chitetezo chimene chikuyenda chiperekedwe ku nkhani zokhuza zipangizo zachisankho. Ndiye mukuganiza kwathu tikuona kuti tikatenga nthawi yayitali nkhani imene isanakonzedwe zipangisa kuti mwina zipangizo zina zisakhale mmene zikuyenda zikhalire chifukwa amene akuyang'anira si ameki ayi. Koma tikudziwa kuti pali malingaliro aboma kuti ameki apite ku Blantyre. Ife tikunena kuti kaya ameki yisamuka kupita ku Blantyre koma warehouse iyi ifunikabe chifukwa airport yayikulu ili kunoko kumene ameki amalandirira zipangizo. Ngakhale kuti mwina zitafikira kuchileka international airport warehouse imene ifunikabe kuti ifikire pakati komanso kumpoto kutanthauza kuti kusuntha kwa ameki sikungakhuze kufunika kwa warehouse imene ndi chifukwa chake mkalata yathu tapempha boma kuti nkhani imeneyi ayikonze msanga chifukwa ilinso ndikuthekera kuyipisa mbiri ya dziko. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pakanema wa TTV tibwerenso posachedwa pa ndi nkhani zina zambiri zikathaize. July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus, Channel 133 on DSTV. Ninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu. Akuluakulu aboma andale amabungwe komanso anthu ena chaka chino sanakhale nawo pamwambo okumbukira anthu amene adaphedwa pa zionetsero za pa 20 Julayi mchaka cha 2011. Mwambowu umachitika pa 20 Julayi chaka chilichonse koma chaka chino anthu ochepa ndi amene anakhala nawo pamwambowu. Debora Madeya walemba ripoti ili. Patatha zaka 15 chiphedwereni anthu 20 ochokera ku mawanjawa, anthuwa anabwera pamodzi ndi kuchita mwambo wa chikumbutso. Anthuwa anaphedwa ndi apolisi pomwe amachita zionesero zoonesa kusakondwa pa mavuto azachuma omwe anamanga nthenje mu ulamuliro wa Bingu wa Mutharika. Anthu 8 mwa omwe anaphedwawa anayikidwa ku manda azolozolo mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula pa mwambowu yemwe anayimira akubanja a Greetings Kathewera Jerry anati iwo apitiriza kuchita mwambo okumbukira abale awowa ngakhale patakhala kuti palibe othandiza. Chifukwa fende abale athu sitisiya kuzalira kunoko. Chifukwa amene anaphedwawo ndi ana athu ndi azibale athu. Nditine kuti ayipoti panopa ayi akupasani ichi mwina kuti mukhale pomwepo moyo wa munthu sungafane ndi ndrama ayi. Chifukwa anaja akuvutikabe mwaona ndi akulu ana akuoneka ndi pompano ndithu ana ako amene anaphedwa pa siku limene pa 20 July 2011. Ndipo gavana wa chipani cha Freedom mchigawo cha kumpoto Afreza Chunga ati mawanjawa akuyenera kulandira chipepeso choyenera kuchokera ku boma kuti mitima yawo ikhazikike. Tinamva kuti anapasidwa kani ma 5 million koma analonjezabe kuti zambiri zichitika pano pa center pano kuti ayike fence bwino fence palibe apa kuti ndithu pakhale malo oti akamabwera aliyense obwerayo kandi mwana kandi wankulu kandi wakunja kandi wamuno azizaona kuti apapa panafera anzathu pa 20 July 2011 pazifukwa zandale koma sizikutheka iyayi ndeti ndi kuopa kuti kodi zinthu zimene zikatithera kuti. Mbuyomu mwambowu umakonzedwa ndi bungwe la Church and Society la Synodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP. Poyankhula ndi Times mkulu wa bungweli Mark Bowman Mulawa anati iwo anagwirizana ndi akubanja kuti 2025 chinali chaka chomaliza iwo kukonza mwambowu popeza mawanja analandira chipepeso kuchokera ku boma. Ndipo kuzera muchikalata chomwe atulusa mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe apempha boma kuti limalize ntchito yopereka chipuputa misonzi kwa maanja okhunzidwa komanso omwe anavulazidwa pa ziwawazi.
pakadali pano bungwe la Human Rights Defenders Coalition kuzera muchikalata chomwe atulutsa ati boma likuyenera kuonesesa kuti lakwanirisa zomwe zinatumphuka mukafukufuku yemwe anachitika okhuzana ndi anthu omwe anaphedwa pa 20 Julayi. Chiwerengero cha ophunzira ulumali amene akupita ku sukulu za primary chakwera, chinthu chimene chakondoletsa akuluakulu a boma. Chiwerengerochi chaonetsa kuti mwa anthu 10 aliwonse aulumali akumapitabe ku sukulu kuchoka pa anthu 4 pa 10 aliwonse mu zaka zochepa zapitazi. Mkulu ona maphunziro aulumali za umoyo ndi zakudya msukulu a Virginia Kachigonda wati ngakhale izi zikusonyeza kupita patsogolo kwa zinthu, mavuto adakalipo. Jime Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akachigonda nduna za maphunziro ukuyesetsa pa nkhani za maphunziro a ana omwe ali ndi ulumali, koma aphunzitsi okwanira ndi zida zophunzitsira ndi zomwe zikufunikira. Ngati dziko unduna wa maphunziro ukuyeseza kuti pakhale maphunziro ofikira ana amene ali ndi ulumali wosiyanasiyana, mwachitsanzo pa nkhani ya aphunzitsi amene ali ndi maluso ndi kuthekera kuphunzitsa ana amenewa. Boma likunkali kuchulutsira manambazi oti aphunzitsi afikire masukulu mene muli ana amene ali ndi ulumali. Ndi thandizo lochokera ku boma la Scotland, bungwe lidapereka zipangizo zothandizira ana aulumali zoposa 700 kuphatikizapo mipando ya anthu aulumali, magalasi amaso ndi zina. Mkulu woona za maphunziro aliyense a Veronica Mkandawire wayamika kamba kathandizoli, koma ati zinthu zina zikufunikabe monga mabuku ndi zina. Tikufunitsitsa kuti tigwiranebe manja ntchito itayiyamba sinati yayi. Ndiye tifuna tigwirane manja pamene akupitiza kuti pasa zofunikira zotithandizira ku maphunziro ana aulumali wophatikiza ndi azinzawo zofunika ndi zambiri, ndiye tifunabe thandizo lawo kuti maphunziro athu apite patsogolo. Mkulu wa bungwe la Link Community Development Malawi a Innocent Ng'oma ati ndondomekoyi kufuna kulimbikitsa maphunziro a ana aulumali ambiri mdziko muno. Tikuthandiza kwambiri fo tifuna kuti mwana wina aliyense polingira kuti ndi vision yathu nena kuti timafuna kuti mwana wina aliyense akathe kufikira pamene akathe kuphunzira ndi moyenerera malingana ndi ufulu wake. Ndi ifeyo kwambiri tifuna kwanisa kuti mwana aliyense alandire ufulu wakewo wa maphunziro kudzera maphunziro. Ndondomekoyi yafikira msukulu 20 m'maboma adedza ndi Lilongwe, ndipo ili ndi loto lofikira sukulu 117. Boma la Ireland komanso bungwe la United Nations Development Program ati ndodzipereka kuthandizira dziko la Malawi polimbikitsa njira zamakono zopangira mphamvu. Kazembe wa dzikolo a Kate Brade komanso nthumwi ya bungwe la UNDP kuno Malawi a Fenella Frost atsimikiza za izi pamene anayendera ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zopangira mphamvu ku kampani za B&B Investment kumachenjiri ndi Gasman Hotiolo. Daniel Zimba walemba ripoti. Zadziwika kuti pakadali pano anthu mdziko muno akudalirabe kwambiri nkhuni, makala ndi njira zina zoononga chilengedwe popanga mphamvu zogwiritsa ntchito m'makomo ndi madera wena. Unduna wa zachilengedwe wati izi zikuchititsa kuti zomera pamalo okwana pafupifupi 250,000 hectares zidziwonongeka chaka ndi chaka. Nduna mundu nawo a Patricia Wiskes yati izi zikuchitika pamenenso dziko la Malawi likuchilimika pofuna kuti anthu 75 pa 100 aliwonse mdziko muno adzakhale atasiya kudalira njira zoononga chilengedwe popanga mphamvu pofika mchaka cha 2030. Apa a Wiskes alimbikitsa mbali zosiyanasiyana kugwirana manja ndi boma kuti mchitidwe wodalira njira zoononga chilengedwe popanga mphamvu uchepe. Kugwiritsa ntchito gasi ife ngati unduna tikuona kuti ndi imodzi mwa njira yomwe ngati dziko tikuyenera kuonetsetsa kuti ikuchitika kwenikweni. Inu mukuzindikira kuti ngati sitikugwiritsa ntchito gasi ndiye kuti Amalawi ambiri akumagwiritsa ntchito nkhuni komanso makala zomwe zikumayika nkhalango zathu pa chiopsezo. Kumbali yawo a Kate Brade, kazembe wa dziko la Ireland, ndi a Fenella Frost,
nthumwi ya bungwe la UNDP kuno ku Malawi atsindika zakufunika kuonetsetsa kuti zipangizo zamakono zopangira mphamvu zidzipezeka mosavuta komanso pa mitengo yomverera. Iwo ati dziko la Ireland komanso bungwe la UNDP ndiwodzipereka kuthandizira Malawi kuti mzika zake zochuluka ziyambe kudalira njira zamakono popanga mphamvu zomwe ati zingathandizirenso pothana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Mawu ake mkulu woona za mphamvu mundu woona wa za mphamvu a Joseph Kalowekamo ati masomphenya amene tayika pa 2030 matageti athu ndi pa Chingerezi kuti ambitious, ndipo kufika tsiku la lero 2026 tinganene kuti tasalani zaka 4 ndi ntchito ilipo yayikulu yoti tichite, koma ndifotokoza kuti makampani ozimira paokha abwera ndithu kuzagwirana nafe ntchito ife akuboma. Lolemba akuluakuluwa anayendera kampani za BNP Investments komanso Gasman zomwe zikupindula nawo mu ndondomeko yotchedwa Green Economy Transition Facility. Mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya primary ya Mphetsankhuli kwa mfumu yayikulu Kabudula mboma la Lilongwe a Goodwin Chakholoma wati kuthetsedwa kwa ndondomeko yopereka phala pa sukuluyi kwachititsa kuti chiwerengero chophunzira amene akumajomba ku sukulu chikule. Chakholoma anayankhula izi pomwe amayi ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo amapereka thandizo losiyanasiyana kwa ophunzira okwana 160. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chakholoma ati pomwe bungwe la World Food Program inasiya kuperekera phala pa sukulupa zidapangitsa kuti ana ena azijomba sukulu kamba ka njala. Kotero iwo apempha adindo omwe ali ndi kuthekera kuti angathe kuthandiza kuti atengepo gawo ndi cholinga choti alimbikitse ophunzirawa kupitirira sukulu. Iwo ayamikiranso amayi ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo potengapo gawo lothandiza anawa pomwe ati ziwalimbikitsanso kuti anawa alimbikire maphunziro awo. Ana ambiri amatha kumajomba ku sukulu chifukwa cha kusweka uniform, koma ndi kubwera kwa uniform zipangitsa kuti ana asamajombeso aya. Komanso ngakhale ala kuno ngati makolo ali osangala kwambiri chifukwa cha zimene chichi. Ambiri makolo anali kulephera kupeza ndalama potengera ndi moyo wakuno kumudzi mene ulili, koma chifukwa cha uniform iyi ipangitsa kuti ana asamajombe ku sukulu. Wapampando wa gulu la amayiwa a General Chilambo ati anachita izi ngati njira imodzi yolimbikitsira ophunzirawa kuti asasire sukulu pa njira. Fuka ifeyo ndife makolo nafeso tili ndi ana m'manyumba mwathu, nde tinaona kuti nchofunika kuti aliyese atengepo limodzi ngati azimayi ogwira ntchito ku parliament. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe analandira nawo katunduyi Amese Kaliza ayamikira amayiwa potengapo gawo owathandiza pa zosowa zawo zomwe ati ziwathandizira kuchepetsa mavuto ena omwe amakumana nawo pa maphunziro. Pena amatibweze kumene kuti tikafune uniform, makolo athu amakhala akuvutika kuti tipeze uniform, ndi apa tapeza mwayi waukulu kuti tipatse uniform kuti tikathe kuthandizira. Pa sukuluyi pali ophunzira okwana 1200. Ndipo mu nkhani za masewero Mzuzu City Hammers yasuntha pa mndandanda wa matimu mu ligi ya National Division itagonjetsa Fomo FC ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Nayo timu ya Songwe Border United ikupitirirabe kukhala pa nambala yoyamba ndi mapointi 3 patsogolo itagonjetsa Mighty Tigers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi ku mathero a Sabatayi. Apanso ndiye pantsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. World Bank yati dziko la Malawi likadali mgulu la mayiko osauka kwambiri pa dziko lonse. Vuto la chakudya komanso kuchepa kwa mwayi pa nkhani zachuma kukupitirira kupereka chiopsezo pa kuthekera kwa dziko lino kukwanitsa masomphenya achitukuko. Ndipo mu nkhani zina akuluakulu a boma andale amabungwe komanso anthu ena chaka chino sanakhale nawo pamwambo wokumbukira anthu amene adaphedwa pa zionetsero za pa 20 Julayi chaka cha 2011. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook. Pa X tili pa @Times360 Malawi komanso palembetsa ntchito ya 1895 poimba star 1895 #. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, mawa wabwino.